sari kaham hasteni joto khajar rangsang te gwa khabo sungno sung tabo khatai kotoro sung saimano je khana phungai kheno sini je tiprasa hambrani bai kaisa sung je maisi tu nungani kaisa sobak khani thangui tongo a chobo komma borok no phai shop kainai tabuk so tu shop kaijak je sini hayungni bagai manthai mana bagai gwang ma bodol je sini janjani mutaino je man nero borok tab phai shop kaijak norok nai mano borok tabuk khana je bobagra ro tongsak borok borono je go khai tonglainai Adi gwang ma sini senasi bodol borok khana jogo khlaina bagai sini tiprasa hamgrani bagai surina bagai borok tabuk jogo khlaina bagai ro jogoni hokang asuna bagai borok dedi khlai tongo naine din rok Abo lo tanan ne. Kakak Yang se. kakak nadi tabuk sung je khanani hokang musungna bagai je bini surima bodolok tabuk je hokang ni bagai samong khlai to mani kaka khanan nok tam khanan bagai tinero amti haika hakor khulai tong lekhe ro